E DOW ta vigilá e trabounan di Caribbean Infrastructure Company, ku ta e kompania ku ta hasi trabounan pa e kontratista prinsipal Odinsa, ku a gana e oferta pa konstruí e Green Corridor. E trabounan no a bai liber di insidente. Nos por kòrda ainda ku riba Green Corridor tabatin e situashon ku a dal e kabel di voltahe haltu di 60 kV mas ku un biaha. Importante ta pa konosé si e kontratista ta para responsabel pa e tipo di insidentenan aki. Den e kaso ei tin ainda seguro di e kompania ta bezig kuné i verder di esei manda ku e rapòrt ei keda kla, anto e ora ei nos ta bai wak den ki parti di e kontrakto unda ku e no a kumpli, anto e ora ei lo e por haya boetepunten. E kontrakto asina ku bo tin ku haya full, nan tin tin un sistema ku na unda tur kos tin ku wòrdu analisá kon a yega pa hasi e daño, kiko ta e daño hasí, kon ta prevení esei, i despues ora bo ta pone tur e kosnan den hurídiko, anto e ora bo ta bai wak kiko ta e boetepuntennan ku e ta bai risibí pa esei. Te ainda tur kos ta riba e skema segun ku a wòrdu planeá. Nos tin un project planning grandi riba e proyekto aki i e ta enkaminando manera ku debe ser. Ta asina ku e sistema di kontrakto aki tin un sistema ku e kontratista tin ku demostrá ku e ta kumpliendo ku tur e eksigensianan. Una bes ku e no por demostrá esei, anto e ora ei ta bai pone na altura kiko e no ta kumpli kuné, anto a base di esei lo dun'é boetepunten.